Villa San Pedro, Tupãmandyju. Pa'i Vale upérõ párroko. Ha ojesapokái he'i, Ekorápy rréfere! Okorái. Ha ani jajapura niko osẽmbýnte okorapáta hína. Pa'i Vale. Ha che akorapaitéma. Naimo'ãi kuri aimo'ãhembyta che álgo akorapaitéma voi, porque tanto reconocimiento namereséiva, pero bueno, ya agradeciterei peẽme. Ko roñemongeta ko'ápe David Galeano ndive, ha'éko omoñepyrũ peteĩ che ra'y embajador oĩrõ Washington-pe omoñepyrũ la escuela guarani. Ko'ág̃a okontinua upéva javy'aite oñembo'e opárupi. Ha upéva rehe David ndaiporivéima omboykéarã la ñane ñe'ẽ. Ohasáma voi dos guerras ha Yvývo ha norte-guio ou siempre la omboykeséva la ñane ñe'ẽ. Pe ñe'ẽmbukúpe, por ejemplo, ko'ág̃a nde'ivéima naranja, he'i lorito estribo. Ha ndoje'evéima y avei, sino piraróga. Ha he'i upépe peteĩ corriente oúva he'i, Ahamína cuartel-pe la Paraguaýpe. Ha asẽ de Franco-gui aha peteĩ barrio Chacarita hérava. Aha ha oumi che pe perro he'i ha opy che su'úpe che rodilla-pe. Ha apy voi ijoréjare asẽ oho pe perro. Péicha. Y bueno, ha opa otro lado-gui ou avei la peligro. Ha oréngo roguereko pe granja de cabra lechera pérupi. Ha siempre la oho ojapo lo mitã la granja, upéi katu okakuaa la ita'ýra, itajýra oho Paraguaýpe ha oestudia, upéi katu ojerresivi, omenda. Ha upéi oĩ la mitã, ha entonces la hembireko ja ohóma avei ha opyta ha'eño anga la granjero. Y bueno, ha upéva ojesucede peteĩ amigo-pe, ha la ita'yrakuéra he'i chupe, Ejúna taita ko'ápe jajogua peteĩ óga he'i ha jaikopa oñondive ja tanto sacrificio chupe. Ha entonces oguenohẽ la kuatiañe'ẽ la diario-pe ha oje'ói la gente oipota la granja ha peteĩ kuñakarai ha karai ohayhuvéntema ha entonces he'i dentro de 15 días ro'éta ndéve rojoguátama pero oregusta oje'ói la tapére jevy la hógape ha he'i ndékero fulano Mba'énteva ndajahecháivo pe baño? Ha mba'énte ndajahechái. Jajevýna, mombyryetereíma jaju jaescribíta chupe peteĩ carta. Entonces omog̃uahẽ chupe la kuatiañe'ẽ ha oporandu chupe. He'i chupe, No llegamos a ver el WC, water closet, aje? Ha orresivi la karai ha ndoikuaái, ndoikuaái mba'épa oñakã'ỹ'ỹmba. Hasypeve aikuaáma he'i. WC hína pe Well Chapel umi mormón oguerekóva ko'ápe he'i. Ha entonces oskrivi jey chupe he'i chupe, La WC he'i chupe, oĩ a diez kilómetro ko'águi he'i chupe. Ha káda domingo oĩ la kamiõ ñandereraha upépe, he'i chupe. Ha la koty tuichaiterei he'i, cien persóna ikatu oguapy ojojapaite, he'i chupe. Ha pe jaikévo pe okẽme oñeme'ẽma la kuatia, he'i chupe. Ha upérõ heta la hénte ojepuru entre dos, he'i chupe. Ha pe oñemboty oñembyatýva pe mba'yrúpe chupe asaje oje'upaite oñondivekuéra ha hembýrõ oñeme'ẽ mboriahúpe. que la ñane ñe'ẽ jaipurúmante arã, porque che ahecha pe Paraguáype umi ingeniero-kuéra noñontendéi umi obrero ohóva okáguio lado, ohóva omba'apópe, noñontendéi ja'e jaikuaaha la España ñe'ẽ, sin embargo pe hyapu iñambue ha upéva ndaikatúi ñaikũmby porã la ñane ñe'ẽ ñande. Oje'e niko imbovy ha la ñe'ẽ la guaraníme, aipo quinientas palabras-nte oĩ ha ndaikatúi upévare ñamopu'ã yvate la ñane ñemongeta. Sin embargo, ja'e por ejemplo, opiriri, opororo, okururu, opararã, operere, mboýma upépe oĩ hína, ogualala, oguelele, oguiriri, ojulu, mboy palabra oĩma hína jeupépe. Aje, péva peteĩ Riqueza oguerekóva la ñane ñe'ẽ, ndaipóriva otro idioma. Jaceptápa hína David? Ndaipóri aipo voces onomatopéyica. Acá ndaipóri otro idioma. Ndaipóri. Ñandémante péicha ñantende. Aje? Upéva ndaikatúi ñande ja'évo ñambo'éta la mitãkuéra la España ñe'ẽme ha ñañembyesarái la guaraníme ndaikatumo'ãi ninguna manera. Dos guerra avei jahasa ha ni nomomba'éi la ñane ñe'ẽme, más bien oenriquece, oabona la ñane ñe'ẽ. Ha ore roipurúva guarani radio rohechakuaa mba'eichaitépa ijeprovécho. Ha ñane hénte ñañembojávo hesekuéra ha ichupe, Añe'ẽtapa castellano-pe térãpa guaraníme? Ha he'i, Rontende porã castellano, he'i, péro iporãvéko hína la guarani, porque ñantende porãvéta hína. Así que, gente linda, muchas felicidades. Ha ñakontinuáta ñamba'apo oñondivekuéra ha ñamoarandu la ñane hentekuérape guaranietépe. Mba'éguipa anichéne ko ñane ñe'ẽ por demás irrico. Muchas gracias, gente. Le agradezco infinito. Muchas gracias.